Wup. Hallo. Aap. Hej. Hej. Hej, meeqqat. Hej. Qangami? Ilaa. Oo. Qanna illit takunikuuiuk? Suna? Nini sumiiffia? Oo, aatsaat oqariaravit malugaluartoq. Ia. Susoqartoruna? Soorlu ilisarnartut, qanormaa. Qanormaa. Pakkaluaasassuaqarpoq qanormaa taasa unnuarissat. Aa, taavalu qanormaa imangertut. Aa. Aa. Pi. Aa, wow. Oo, saannikkuliat. Aam, susoqarniartoruna taamaammat taakkoqartoq. Issinarpasigaarami. Ilaa. Ersinartulikkassaaniartoruna Nini imaluunniit. Susoqarta. Aa, oktoberiuvoq. Aa, oktober naaleraangamma susoqartarpa? Halloween. Halloween, wow. Yay. Oo, Ninikkunniit Halloweenertoqarniarsimagunartoq. Ilaa. Kakkaak pissanganangaarami. Illit Halloweenertarpit? Uingasuusarama kisianni Halloweenerpaluttunik ikasarpunga. Oj, taava imaat suut ikasarpigit? Sava. Aa, okay. Imaat Halloweenerpaluppat? Ia. Aa, okay. Ilaa savaniaqqutortaqami. Meeqqat, ilissi savaniaqqutornikuuisi? Immaqa kujataaniinnarusuq immaqa. Immaqa ilaa. Uanga misilinnikuunngilara savaniaqquq. Aa, immaqa ilaa sanagaanni. Ilaa. Ia, igassaaga. Imaallaat misililaassavara. Ilaa. Nå, imaat Ninikkut imaat susoqarniartarmi taava una uanga takorusuppakka. Ilaa. Alakkartigit. Qaa, alakkartigit. Oh, hej. Hej. Illit kinaavit? Uanga Elisabethimik ateqarpunga, illit kinaavit? Uanga Ninimik ateqarpunga. Hej, susoqartoruna? Ullumikkut ilinnut pulaartussaavunga. Halloween pillugu maaniippunga. Kaa, taamaammat una makkoqartoq? Ia. Wow. Ullumikkut uanga pulaarninni græskarimik ilusilersuissuugut. Wow, ja, imaallaat kisimiinngilanga ullumikkut meeqqat. Ai, græskari qanoq sanasarpaat? Græskari savimmik ilusilersorneqartarpoq, iluaniit peeriarlugit. Wow. Ingattut itsimik. Ai. Kaa. Eqqumiik manna allaanerusoq ersinangajalluni kisianni aamma nuannerluni pissanganaq. Ia. Ilaa. Ia. Pissanganaq suliassarput. Ilaa. Ia. Ingissaagut. Aa. Yay. Wow. Aajuna matua. Matua. Imaattoq. Suliareqqaartarpaa peeqqaarlugu. Taava kiinaq suliarissavarput maani isai trekantinngorlugit. Wow. Ja, soorlu imatut. Trekantinngorlugit. Ja. Uanga aamma pinnersaqqallunga malugisinnaavara. Ja, pinnersornikuuvutit. Oj. Ja. Halloweenimi taamaattarput. Halloweenimi tassa soorlu inuit iluartuutitat toqukkut qimagunnikut. Aa. Taavalu soorlu nunamiikkunnaarnikut inuuneq toqulu naapiffianni. Aa. Katerittoqartarsimavoq. Wow. Tassa festivali. Atilik soorlu keltiskit festivaliat Samhain. Aa. Eqqaamavara uanga aamma tusarnikuullugu Irlandiminngaanneerlunilu Skotlandiminngaanneerluni. Tassa ilumoorpoq. Wow. Ja. Maanga ilinartigit. Ja. Ila. Ja. Maannakkut isiliorpit? Ja, isiliorpunga immaqa una piileeriarlugu. Marlunnik matoqarami. Ja. Taava uunga ililaariarlugu. Ai, aamma aakkua mamakujuttoq meeqqat. Ai, Halloweenertoqaraangat tamakku tortoqartarami? Ja, Halloweenertoqaraangat trick and treatertarput. Ai. Tassaavoq soorlu ullutsinni mutinngorsarlugu Halloweeni trick and treat pilersinneqarnikuuvoq. Wow. Soorlu, ja. Kasuttoqattaarlutik matut. Ai, uanga meeraagallarama taamaattoqarnikuunngilagut. Ja, uanga aamma taamaattoqarnikuunngilaq meeraagallarama. Aa. Pissutigalugu Kalaallit Nunaanni taanna kulturerinnginnatsigu. Aa. Tassa Irlandimiit Europakkut nalaani, Englandikkut nalaani uanga. Irlandikkut nalaani. Aa. Taanna kulturiugami. Taava nunarsuaq tamakkerlugu nuannarineqangaarami. Siaruarnikuuvoq. Wow. Ija. Uanga aamma nuannarivara maannakkut. Ija, uanga aamma nuannisartarujussuuvoq. Ija. Ija. Makku soorlu saaniku niaqua, aamma maani. Aamma nerrivimmiittoqarpoq. Taava imaattoruna. Halloween oqaaseq. Taanna nagguigivaat All Hallows Eve. Qallunaatuunngorlugu imatut taaneqartarpoq Allehelgens aften. Tassa imaappoq tamaginni iluartuutitat ulluat. Taava qanga taamani qangarujorujussuaq iluartuutitat eqqaaniarneqartarput. Sunaaffa. Aamma ilaatigut paasilaarnikuuara, qanormaa taasarpaat. Inuit toqunnikut eqqaaniarlugit. Ja. Taavalu imatunngooq pikisarput, qanormaa kaluinngorsimagaangata peertinniarsaralugit. Ja. Ja. Taava ersisaartarpaanngooq makkua atorlugit. Ja. Ja. Oj. Ja. Nuann. Ja. Maali aamma Issittormiuaqqaniinnikuusoq nalunngiliuk? Ja, eqqaamavara nuannersuaq. Ila. Ila. Nassuiaanikuuvoq aamma. Ja, Halloweeni pillugu. Taanna aamma takusaqarfigilaartigu. Aa. Ja. Pa. Aa. Nå, Kalaaliaraq News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aqaguaguagu Halloweenilerpoq. Takuuk. Aa. Taamaattumik ullumikkut tassa Halloween saqqummiutilaarumaarpara. Tassa aqaguaguagu oktoberip 31-ani ulloritinneqartussaagami Halloween. Immaqa maluginiareersimassavarsi una qaammat ingerlanerani Halloweenimut pikillutik inuit ilai aallartikaareersimassasut. Aallartikaareersimasut. Ja. Nå. Taamaattumik malinnaalluarusuttunut malinnaalluarisi. Tassa Halloween saqqummiutilerpara. Piareerpisi? Halloween tassaavoq qanga ileqqoq Irlandimeersoq Skotlandimeersorlu. Tassani inuit toqunikut eqqaaniarlugit ataatsimooqatigiinneq pisarpoq, ilaatigut ikumaartitsineq naneruutinillu ikitsineq pisarluni. Soorlu uagut. Silami inuit mitaajutigalutik ikumaartitsisarput erinarsorneqarlunilu, erinarsoqatigiittarlutillu. Piaartumillu erinarsorneqartarpoq Skinky Jack. Ilaatigut aamma taaneqartartoq Jack O'Lantern. Ja. Inuit Irlandimeersuusut Skotlandimeersuusullu Amerikamut ileqqortik nassarsimavaat, tassanngaanniillu Amerikami innuttaasut aamma ileqqoq atugarilerlugu. Taava nunami Amerikami græskareqarluariarmat, ima ittut, tassa græskareqarluariarmat taanna paarmarujussuaq atorlugu qullernik ikitsiffigisassatut atortalerpaat. Ja. Taamanikkut Irlandimeersut inuit Skotlandimeersullu ruuarsuit atortarsimagaluarmassuk Amerikamili peqarluanngimmat græskari atortalerpaat. Ja. Taamaammat aamma ullutsinni maani nunatsinni græskarit takussaalertut ukiut tamaasa tikittoqartalernikuulluni. Ila. Aajuku taakku græskarit. Tassa taakkuninnga assigiinngissutigut pinnersaasoqartarpoq, kiisalumi ileqqoq aamma atorneqaleraluttuinnarluni. Tassa meeqqat mitaartut takussaalertarput, matunilu kasuttoqattaarneq oktoberip 31-ani pisarpoq. Tassa mamakujuttunik katersuiniarlutik. Tassa aqaguaguagu 31-ani. Meeqqat immaqa kasuttoqattaalissapput. Kinaana? Kikkunuku sunaaffa mitaartut. Ja. Kusanaq. Halloweenimi aamma trick and treatertoqartarpoq. Taava qanoq ittarpat? Mamakujunnik. Arlaannik iseraanni illumut karaani katuttorluni. Trick and treat. Trick or treat. Ja. Taava kasuttorfigisat pillertarput imaatinik. Mamakujunnik. Oh, soorlu imaattunik? Ja. Taava Amerikakkinni puusiamik nassarrattarput, meeqqamik tarrallutik, kasuttoqattaarlutik, mamakujunnassuartarlutik, taava ullorpakulu mamakujuk pigisinnaasarput. Uanga ilisarilaarsinnaavara soorlu maani mitaartoqaraangat. Ja. Kunngit pingasuni. Ja. Taavalu. Taamatupajaa. Ja. Ja. Taavalu silatangiaanermi. Ja. Silatangiaanermi aamma. Ja. Ila uagut. Uanga meerararsuullunga eqqaamavara silatangiaaneq nuannaarsuarnikuugiga. Kasuttoriarlunga angerlarsimaffinni arlaannut taava erinarsortarpunga juullerpaluttut. Ja. Uanga aamma. Taava ukiutoqareeraangat kunngit pingasoraangat maani Nuummi kunngit pingasuni. Nalunnginnakku ilaatigut avannaani ullut allaanerusartut taavalu amerlanerusarlutik. Ja. Taava mitaartarpugut ilisaritissinnaajunnaarluta. Ja. Soorlu manna immaqa taamatut eqqaanalaarsinnaasoq Halloween. Ja. Ila. Ja. Misilitsigit, mamakujuit. Qaa? Ja. Ai. Kisianni eqqaamallugu ulloq ataasiinnaq piginagit ullorpassuit pigineqarsinnaagami naarput. Aap, ila naartuttoqartarami. Ja. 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 Taavalu mamakujuttutoreeraanni kigutigissarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Ilumut. Imaanngitsoq kisimi mamakujuttorsimagaanni. Unnuit tamaavisa? Ullaakkut. Ullut tamaasa. Ullut tamaasa. Ja. Qaa? Suna taanna uanga misilillara. Uanga immaqa una. Immaqa uanga una seernartoq. Ii. Ai, una ammilluartaga taakku uummataasartaqarpoq. Taavalu imaqaluni. Ii. Illit suunuku? Jelly gummies. Tassa imaappoq. Aana tungujoq. Vingummi. Vingummi. Ja. Qasilitsulersimavai. Ja. Immaqa seernartoq. Aa, ila seernartoq. Ai. Ai. Ii. Ja, uanga aamma seerpunga. Ja, seernaq. Mamakujuit ukua aamma mamartut. Ja. Oh. Kissavit. Misilissinnaavara. Pingasut. Imatut. Yes. Seernaq. Aamma una tungujortoq. Illimi. Skål. Skål. Uku qasilippallaanngillat. Aa, seernaq. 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 Aa, seernaq. Pii ilumut. Uku mitaavakka taassuut. Immaqa tikkormi. Immaqa aamma seernartut. Qasilimmioqaqqingajappunga. Misileqqilerpit illit? Uanga misilissinnaavara. Ila. Imaluunniit nammineq pigerujoorniassagakku. Ila. Nutaamik ammaaserusunnarpoq. Uanga misileqaara. Ja. Soorunami. Iluatungaa. Seernarpoq. Oh, glutenfri. Aa, ai. Gluteni naanut pullannartuugamik. Ilaasa taama sapertaramikkit. Torrallaasimapput. Oh. Kaasana. Ila. Isikkumut imaannalaarluni. Oh. Maali nassuiaammat paasisaqalaarpunga uanga aamma. Uanga aamma. Ila. Soqutiginaq. Ja. Aa. Iluamik paasisaqarfigerusussinnaavara tullissaanumut aamma. Ila. Ila. Maannakkut atugaaleraluttuinnariarmat. Taamaammat immaqa pingaaruteqalaarpoq ila sumut tunngaveqarnersoq, suminngaanniit, qaqugu. Ja. Pissanganaq. Ila. Sulerissaagut maannakkut? Suligaannitoruna. Pinnguarlanga. Aap. Isiserpunga. Aap. Illit tassaniiginnarit. Aap. Ja. Hallo. Trick or treat. Yeah. Aana. Yay. Uumiit perusukkuit? Ja. Ja. Yeah, qujan. Qujanaq iseravit. Qujanarlu. Yeah, takuss. Ja, tassa taamaattarput. Ila. Kasittarluni. Trick or treat. Taava tunngaviuk oqartoq. Qanormaa oqarpit? Trick or treat. Trick or treat. Aa, imaallaat ilikkarpara. Ja. Meeqqat, ilissi aamma taamaaliortarniarisi. Nuannerun. Ila. Ila. Assorujussuaq. Ja. Soorlu pikinikuulluni. Puussiaaserluni. Ila. Ilaquttanut nalunngisannik immaqa kasuttulaarluni. Ii? Immaqa Batmaniusartoqarsinnaavoq. Imaluunniit. Dracula. Oj. Græskar. Ila. Illit sunaaffa? Uanga jokeriorpasippunga. Ila. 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 Kusanaq, aamma nujatik kusanaq. Ila. Spøgersimapput aappaluttumik. Wow. Ila, pinkimik soorlu una qalipaat. Aamma pinkiusoq. Ila. Nuann. Assorujussuaq. Nå. Tamaanga killinnialissaagut. Ila. Qujanarujorujussuaq pulaartuugavit. Iseqatta siullermik imaallunga. Oh, kinaana. Imaallaat kammattaariippugut. Ila, ila. Nuann. Qujanarujussuaq. Uuminnga suliaqarsinnaagavit. Mamakujuttutoqatigisinnaagamma. Kigutigissarnissarput aamma eqqaamassavarput. Ja. Imaallaammi Halloween paasisaqarfigaara. Ila. Aamma unnukkorsiugaliivikkatta. Ja. Taamaammat neriartoqatigerusuppunga. Qaa. Qaa. Meeqqat ataatsikkut baajertigit. Ja. Ila. Meeqqat. Bye. Bye. Hallo. Hej. Naa, nuannaraluaannarpit. Ila. Niinikkunniilaarluni. Ersinalaaraluarluni. Ila. Niinik nueriasaartorluullutik. Ila. Aamma græskari sanagaa. Ila. Wow. Suliarineqarsinnaavamitta. Ila. Meeqqat, ilissi aamma græskarimik sananikuuasi? Ilai. Ilai. Uanga immaqa misilittagaqarpunga. Aamma suppiliarineqarsinnaasoq. Aa, immaqa misilillugu ilaa. Aa, illit immaqa savaniaqquat tassani iluani suppiliarisinnaavat. Immaqa ilaa suppiliaralugu taamani immaqa massakkut. Ilaa. Aamma mamakujuttumik misiliigunarpoq. Aa, ilaa. Ia. Usima imaattoq tut, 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 tut. Ia. Kasittorluni. Trick or treat. Ia. Qanoq inerpa. Trick and treat. Aa, qanormaa. Aa, ilaa uanga nalulaaq. Misilikkumaarparput. Aappi. Immaqa aappaagu. Ilaa. Nå, samarsimasi niaqivaq qalaleqami. Qaammi, neriartussaagut. Ilaa. Ilaa. Meeqqat ilissi aamma nerilluarisi. Ilaa. Kigutigissarlusi, sinilluarlusi. Aqagumi marlunngorneq. Suu. Ilaa. Nå. Takoqqiliivippugut aasiit ataasinngorpat tulliani. Ilaa. Ilaa. Meeqqat. Bye bye. Bye.